Mul on rõõm taas juhtida Tervise pooltunni saadet ja täna me räägime artriidist. Ja meil on saates külalisteks doktor Piia Tuvik ja Joonas ja Agne. Küsiksingi alustuseks Piialt, et mis haigusega on tegemist? Mis haigus on artriit? Artriit on liigese põletik, mis inimesele väljendub sellega, et liiges läheb paistesse, on punetav, valulik ja teda on väga kehva kasutada. Ja artriite võib olla väga erinevaid, et ta võib olla ühes liigeses, ta võib olla keha kõikides liigestes, ta võib olla ka ainult 3 liigeses ja ta võib olla ka lülisamba liigestes. Ja kui me räägime artriidist, siis see tavaliselt on tekkelt kehasisene ehk siis oma keha immuunsüsteem toodab põletiku liigese rakkude vastu ja see põletik on taastootev, ta katkeb üliharva iseenesest. Millised on artriidi sümptomid? Põhiline sümptom on valu. Võib-olla veel häirivam sümptom on kangus, et liigest ei saa kasutada. Hommikul väljub inimene voodist nagu robot, nagu Pinocchio. Siis, et ei saa enam teha igapäevategevusi, sa ei jõua näiteks haigete kätega enam leiba lõigata, panni tõsta, last mähkida, kes jooksis, ei saa enam jooksmas käia, kes seisis tööpingi taga, ei jõua seal enam seista, et ta võtab ära töövõime ühest või teisest liigesest või kogu kehalt tervikuna. Me võime arvata, et artriit on justkui vanemate inimeste haigus, aga meil on siin stuudios täna Joonas ja Agne, väga noored inimesed, et rääkige natukene, alustame Joonasest, et kuidas sinul see haigus avaldus ja kui vanalt? Tegelikult see läheb umbes äkki 8 aasta tagusesse aega tegelikult, et kui esimest korda tekkis mul tegelikult labajalga tekkis valu, et seal avastati mul selline reuma, mis tagajärjel lõpuks leiti tegelikult, et mul olid mandlid hästi paistes. Et sealt ilmselt tuli põletik, jõudis mul liigestesse, et mandlid olid mul tegelikult nii hullud, et läksin arsti juurde ja öeldi, et nii homme tuled operatsioonile. Et tegin oma elu kiiresti nagu ümber ja võeti mul siis nagu mandlid välja. Et muidugi lisaks labajala reumale mul mäletan tol hetkel ka põlv oli paistes põletikus, aga kuidagi kui mandlid said nagu välja, siis oli kõik jälle hästi. Isegi täitsa mitu aastat oli hästi. Aga siis ühel hetkel ise kahtlustan, et töötasin üle, selline võib-olla pingeline stressirohke aeg oli ja siis ühel hetkel avastasin, et oi, põlv on jälle paistes. Ja siis hakkasin jälle uuesti arstile tulema. Et alguses proovisime küll seda põlve tühjaks tõmmata, sinna süstisime midagi sisse, täpselt ei tea, mis me sinna panime. Aga siis sa olid juba reumatoloogide vaateväljas? Ma olin juba esimesel korral jõudsin juba reumatoloogi juurde. Et proovisime äkki täiesti mitu aastat erinevaid ravimeid, suukaudseid siis ja muudkui tühjendasime põlvi, aga nad läksid mul korda mööda muudkui paiste ja põletikku, et kuna ma ise liigun väga palju igapäevaselt, et oli väga raske nagu selles suhtes toime tulla. Mis valdkonna inimene sa oled? Valdkond tegelikult oli finants, et istuv töö, aga tegin hästi palju sporti, pikalt käsipalli mänginud, selle karjääri panin maha, aga nüüd tegelen hästi palju jooksmisega. Aga mul oligi nende põlvedega niimoodi, et kui korra ta sai tühjaks tõmmatud, siis võib-olla 2 kuud oli okei, ja siis oli kas sama põlv või teine põlv oli taaskord põletikus. Et kuidagi ta niimoodi nagu läks, et ükski ravim otseselt ei toiminud, kuni me jõudsime bioloogilise ravimini. See on siis selline süstelaus, mida ma siis tol hetkel iga 2 nädala tagant siis pidin endale nagu manustama. Et see tegelikult tõmbas mul väga hästi sümptomeid maha, et täiesti mitu aastat polnud mul mingeid probleeme. Ausalt öeldes ma unustasin ära, et mul üldse mingi probleem oli. Et elu oli tegelikult nagu nii hea. Aga siis võib-olla jõuan juba suht tänapäeva, et kui eelmine aasta tegelikult tekkis mul põletik siis hambasse, see lõi jälle siis kõik põletikku nagu põlve tagasi. Nii et põletik on üks ohtlik asi, eks ole? Ja, et tundub, et nad on nagu kõik hästi seotud. Et isegi kui mul oli bioloogiline ravim peal, siis see mingil põhjusel enam ei toiminud. Et hammas oli põletikus, selle sain korda, aga endine ravim kahjuks enam ei toiminud, siis vahetasime ravimit,
aga ikkagi oli süstelahus ja tegelikult see üleöö tõmbas mul põlve nagu normaalseks. Et noh, loomulikult pidasin jooksmisega ikka nagu jätkuvalt pausi, aga praegu olen nii-öelda väga heas jooksuvormis, et elan kenasti edasi. Ja Agne, sinu lugu, siis me räägime Piiaga veel, et mismoodi ikkagi ravitakse seda haigust ja... Minu lugu on suhteliselt sarnane Joonas omaga tegelikult, kui ma praegu kuulasin. Minul algas sellest, et 2013 mul hakkasid ebamäärased sellised allergilised reaktsioonid. Ja siis selguski, et mul on tegelikult mandlitega probleemid, väga põletikulised ja ma arvan, et mandlipõletikust ma sain ka siis reumatoidartriidi, sest mul suguvõsas mitte kuskil ei ole, et pärilik see ei tohiks olla. Ja siis 2013 tehti siis tonsilektoomia ja 2014 oli siis niimoodi, et ma tegelikult tegin kodus remonti, värvisin seinu ja siis augustikuus, mäletan hästi. Ja siis ma tundsin, et pöial jääb kuidagi hästi kangeks ja valusaks ja tegelikult ma kuidagi panin sellele nagu, et arvele siis, et ma värvisin seinu, et ilmselt sundasend läheb üle. Ja siis nädala jooksul tegelikult läks ainult hullemaks ja siis ma pöördusin perearsti poole. Ja siis perearst vaatas mind üle, mu väga tore perearst. Ja siis ta tegelikult tegi analüüsid, reumafaktor oli hästi kõrge ja ma sain hästi kiiresti PERH-i tegelikult siis enda raviarsti juurde. Ja siis ma sain juba septembris tegelikult diagnoosi. 2014 alustasime siis suukaudsete ravimite, baasravimitega. Katsetasime erinevaid versioone päris pikalt, aga tegelikult oli nii, et kui ma nüüd ei eksi, siis 2016 ma olin siis aasta aega ravimuuringus, kus ma siis sain bioloogilist ravimit ja siis ma tundsin üle väga pika aja esimest korda ennast täiesti tervena. Et ja siis peale seda, kuna see ravimuuringus saadav bioloogiline ravi toimis nii hästi, siis kohe, kui ravimuuring lõppes, siis tegelikult sain ka, oli konsiilium ja tegelikult määrati ka bioloogilise ravi peale. Kuigi mul on olnud väga palju ägenemise, ma ei tea täpselt, mul ei ole teadaolevalt mingit põletikke olnud, aga stressirohkeid perioode on elus väga palju olnud. Ja võib-olla kas sealt on tulnud ägenemised, et väga palju ravimeid vahetatud, aga tänaseks päevaks olen ka väga sportlik ja saan teha tegelikult, elada täiesti täisväärtuslikku tavalist elu tänu siis ravimitele tegelikult. Piia, kas need Joonase ja Agne lood on tüüpilised artriidi avaldumise sümptomid? No teada tõde on, et igasugune infektsioon on selline väline keskkonnafaktor, mis võib panna magava, halva, valesti käituva geeni tööle, nii et see mõjutab organismi taoliselt, et vallanduksid artriidiga väljenduvad haigused. Neid artriite on väga mitmeid erineva põletiku põhjusega, ma ei hakka neid võõrsõnu siin nimetama, aga sellest siis sõltub natukene, kuidas me neid haigusi nimetame, kas psoriaasiga seotud artriit või siis reumatoidartriit, mis on selge autoimmuunne haigus, kus siis immuunsüsteem toodab agressiivseid antikehi, mis lähevad liigesse sisemusse, hävitavad seal neid rakke. Või see on siis kristallidega seotud artriit, need on väga mitmeid neid põhjuseid, miks artriidid nagu vallanduvad, aga keskne põletiku alalhoidev mehhanism on ikkagi immuunsüsteemi eneserünnak. Kas saab midagi ära ka teha, et artriiti vältida? Kui me räägime nüüd konkreetselt autoimmuunsetest artriitidest, siis ennetustöö siin võimalik ei ole. Võib-olla siis tõesti, nagu eelnevatest lugudest kuulsite, et kui infektsioon tuleb, võimalikult hästi see välja ravida, mitte jääda ootama, et küll mu organism on tugev ja saab võitu. Et infektsioon võib alati vallandada ükskõik mis autoimmuunse haiguse või tüsistuda liigespõletikuga.
Aga noh, artriidil on endal ka kombeks, nagu Agne puhul oli, et ma tahan hävitada, ma tahan võita, ma tahan olla tugevam kõigest, et tekivad iseeneseslikud sellised ka sesoonsed ägenemised kevadel ja sügisel. Sageli arvatakse, et erinevate artriitide puhul peaks siis olema hästi alalhoidlik ja mitte ennast eriti liigutama, et kuidas sellega on, kuidas tegelikult peaks olema. Siin me kuulsime, kuidas nii Joonas kui Agne on väga sportlikud, et kuidas arstina soovitad? Astudes natuke kõrvale, siis eks sportlik elu vist tänapäeval on üks võimalus ellu jääda siin infomaailmas. Aga kui liigeshaigest rääkida, siis ma ütlen ka alati, et liigeshaige peab liigutama rohkem kui terve inimene, ilma liigeshaiguseta inimene, sest et ta ei pea hakkama kohe nüüd võistlussportlaseks, kui ta haigeks jääb. Aga haiget liigest nii palju hellitada ei või, et teda tuleks kanda rinnal või padja peal, et teda peab nagu liigutama, et koed seal liigeses ja liigese ümber ei muutuks tihedaks, et liiges säilitaks oma liikumisvõime ja et lihased ei kaoks. Sest kui me ei kasuta oma keha, siis lihased kaovad ja jäädki voodisse, sul polegi võimalik enam kunagi sportlik olla või liikuda, kas või matkalgi käia, lastega ringi joosta, kui sa ühe artriidi pärast oled istunud kuude kaupa tugitoolis. Millised müüdid veel seostuvad selle haigusega? No, näiteks see, et üldiselt ühiskond arvab, et need reumahaiged, mida te kõik ütlesite, ehk siis artriiti põdevad haiged, reuma on vale termin. Et see pole mingi haigus ja et mis sa liipad siin, et hakka nüüd tööd tegema, aga tegelikult ta halvab väga tõsiselt konkreetselt liikumisvõime, aga ta halvab ka vaimu, sest tavaliselt artriit ei ole ainult seal koha peal, et midagi punetab, vaid ta annab põletiku üle kogu organismi, ta teeb nõrgaks. Ta kulutab, et on kogu aeg väsinud need inimesed ja üks mees on mulle öelnud, et see on ikka õudne haigus, et ma ei suutnud mõtelda ka, et see üldine põletik võtab nagu kogu vaimujõu selle haigusega tegelemiseks, et suhtlemiseks ja töö tegemiseks üldse nagu jõudu ei ole see periood. Ja kõige levinum müüt on muidugi see, millega sa juba alustasid, et see on vanainimeste tõbi. Aga tegelikult haigestuvad 3-aastased lapsed, haigestuvad teismelised, noored inimesed, aga haigestuvad kindlasti ka vanainimesed, eriti kui me räägime, et kõik vananeb organismis, siis ka immuunsüsteem vananeb ja siis on autoimmuunsed haigused sagedasemad. Aga see on nagu läbilõikeliselt igas vanuserühmas nagu suhteliselt sama see haigestumus. Võib-olla lastel siiski natuke vähem. Millele sa soovitad tähelepanu pöörata, et ikkagi millal tuleks reumatoloogi poole pöörduda? Et meil kõigil vahel midagi valutab natukene ja kuskilt on midagi kange, aga millal on need tõsised ohumärgid, et ikkagi peaks vaatama ja kontrollima? No, kui sa ei leia põhjust, miks sa oled haige? Et sa näed, et sul on näiteks ranne paistes või sõrm on paistes ja see ei lähe nädala-kahega üle, see ei lähe üle ka siis, kui võtad ibuprofeeni mõne aja, see jääb püsima, siis on minu arust see ohumärk, et kui ma tõesti olen seal kivi tagunud, järgmine päev on õlg haige, see ei ole artriit, et see on ikkagi ülekoormus või trauma või kui sa oled ratta pealt kukkunud ja sul selg pärast valutab, see ei ole ju reuma. Et natuke ajast tuleb jälgida need sümptomid, et kohe ei tasu paanikasse minna, tuleb võtta terve mõistusega ja oodata, mis sellest saab, aga mitte liiga kaua, mitte nüüd nagu poolt aastat. Ja kui nüüd siis reumatoloog siiski ütlebki, et tegemist on haigusega, millised siis on tänapäeval need võimalused hoida seda haigust ohjes? Seni ikkagi esmatähtis on ravimid ja sinna tulevad juurde kogu elustiil, see liikumine, toitumine, suhtumine. Aga ravimid jagunevad siin 2 klassi. Üks on see, et me likvideerime selle põletiku, otseselt põletikuvastaste vahenditega ja teine on see, mis me aastatepikkune ravi on, et me mõjutame immuunsüsteemi, nõnda nimetatud immuunomodulaatoritega, ehk siis baasravimitega, nagu Agne mainis, et need jäävadki haiguse ravi baasiks ja neid peab siis võtma
koostöös arstiga, ehk siis arsti juures peab käima neid tarvitades, sest et neil ei ole, medalil on 2 külge. Me ootame head efekti, et see artriit kaoks ja kunagi ei tuleks, aga samas igal ravimil võivad olla oma toksilised toimed, et seetõttu peab ka neid jälgima, aga neid ei tasu ülemäära karta. Et neid saab alati vahetada. Agnegi ütles, et on vahetatud mitu korda, et kas siis ebaefektiivsuse tõttu, vaid väga palju me vahetame ka ravimeid, kui nad tekitavad kõrvaltoimed. Ja kõrvaltoim on selleks, et seda rääkida, et mul juhtus nii, et proovime teist teed edasi, et võita see haigus. Agne mainis ka ravimiuuringut, et kuidas ikkagi sinna ravimiuuringusse saab ja mida seal tehakse, sa natuke küll tutvustasid, aga räägime natuke lähemalt sellest ravimiuuringust. No ütleme väga lihtsalt öelduna, siis ravimifirmad toodavad välja mõne molekuli, millel on perspektiiv, et ta võiks üht või teist viisi artriidi tekket mõjutada. Selle molekuliga läbitakse eelnevad kliinikueelsed uuringud, siis loomkatsed, siis esimese faasi uuringud, kus neid noorte täiskasvanute peal testitakse. Ja siis teise faasi uuringud, kus on siis ohutusuuringud. Et Agne siis osales 3. faasi uuringus, kus oli juba kindel teada, et see ravim on efektiivne, on ohutu, aga kui efektiivne ta on, seda siis tahetakse suure haigete hulga peal nagu testida. Ja pakutaksegi inimestelt, meil on uus molekul, mis on perspektiivne, et kas olete nõus seda ravimit võtma. Et me jälgime teid, need inimesi kutsutakse tagasi, neile antakse arsti mobiiltelefon, et nad võiksid iga hetk nagu teavitada oma muredest, kui midagi juhtub. Ja nii see siis on, et inimene, seal on väga suur juriidiline protseduur taga, et inimene allkirjastab nõusoleku, teda valgustatakse absoluutselt kõiges, mis see ravim võib head teha, mis see ravim võib ka halba teha, mis on juhtunud eelnevates uuringutes. Ja kui siis soostutakse, antakse seda ravimit, inimene seda ise teeb, ta tuleb teatud regulaarsusega tagasi, et raporteerida, kuidas tal läheb, tema liigesed vaadatakse üksipulgi üle, tal võetakse väga palju vereanalüüse, sealhulgas ka geenianalüüse tulevikuks, et kas see ravim võiks kuidagi mingile geenitüübile sobida rohkem või vähem, aga need ei ole veel senini efekti andnud. Need ootavad tulevikku. Ja nii see kestab siis kas pool aastat või 3 aastat või 2 aastat, et jälgimine on nagu pikk, et see sõltub nagu ravimuuringute disainidest. Aga tänapäeval kõiki ravimeid, mis võetakse kasutusel, läbivad sellised hästi põhjalikud uuringud. Nii et kui võimalus avaneb, sa soovitad patsientidel osaleda ja sinu kogemus ka näitab, et võiks osaleda? No, see on võimalus saada uuemat, parimat ravi. Ja Eestis on need võimalused olemas, osaleda ja erinevates ravimiuuringutes. Okay. Räägime natukene ka sellest, kui nüüd mõnel inimesel diagnoositakse värskelt see haigus. Mis soovitused teil oleks? Te olete nüüd staažikad juba ja teate ja oskate kindlasti häid soovitusi anda. Jah, karjäär on pikk olnud juba, et ma ei tea, soovitused. Ma arvan, et püüda ilmselt jätkata ikka oma igapäevaelu. Et võib-olla jah, olenevalt kui äge see nüüd haigus on, et üle ei maksa ka teha, seda ütlen isegi mina. Et ma ei oskagi midagi muud soovitada, kui see, et püüa ikka oma elu jätkata. Samamoodi nagu ennem. No kui ma teid vaatan, te olete nii optimistlikud ja tundub, et... No minu puhul ma arvan küll on üsna positiivselt see kõik ikkagi nagu läinud, et mul ei ole olnud ka ühtegi kõrvalmõju, vähemalt ma ei ole nagu tundnud, et ainult see, kui on alguse aegadel oligi ikkagi, haigus oli äge nii-öelda, põlved paistes põletikus, mis võttis tegelikult üsna suure osa nagu elust ära, et sporti tegelikult nagu teha ei saanud isegi mitu aastat niimoodi stabiilselt, et see mõjus kindlasti vaimselt kõvasti, seeläbi ka kogu muule elule. Et mis ma võib-olla ise veel tegin, oli, ikka uurisin päris palju selle asja kohta, et võib-olla püüdsin ka toitumist muuta kuidagi teistsuguseks,
lisaks ravimitele veel looduslikud võib-olla põletiku alandajad. Mäletan, jõin sellerimahla iga hommik aastaid. Kas ta midagi andis, võib-olla ainult minu peas on ju, aga et see on ka oluline jah, et püüa ikkagi nagu midagi teha selle tarbeks, et sul endal oleks nagu ka parem, et ära kindlasti anna alla. Aitäh, see on oluline soovitus. Agne? Mina soovitaks leida endale see usaldusväärne raviarst. Et minul on väga vedanud, et ma sain tegelikult väga kiiresti nii perearstilt kohe edasi suunamise ja ma sain tõesti väga hea raviarsti endale, kes talle läheb korda, kuidas mul läheb. Ja tegelikult inimene ise, kes selle diagnoosi saab, tegelikult kui sa saad mingi diagnoosi, vahet ei ole, mis diagnoosi, et minu puhul siis artriit, see tegelikult natukene märgistab, aga teisest küljest annab selle vabadus, et sa tead, kuidas sa saad hakata uurima asju ja sa saad hakata iseennast aitama. Et üks asi on siis täpselt seesama, et raviarst, usalda teda, kui ta ütleb, et neid ravimeid on vaja võtta, siis minu meelest anna see võimalus. Siis kui sa saad selle diagnoosi, see on väga ebamugav, see on valulik, emotsionaalselt hästi rusuv ja ta tegelikult mõjutab sind. Siis tegelikult leia see lähivõrgustik, kes toetab sind. Et leia need inimesed võib-olla, kes on positiivselt nagu nii-öelda meelestatud ja kellel võib-olla on ka nagu näiteks otsi need inimesed üles, kellel on siis need positiivsed lood jagada. Et neid inimesi on, näiteks mina ise olen samamoodi aidanud siis juhuse tahtel on inimesed lihtsalt minuni jõudnud, kellel on tulnud reumatoidartriidi diagnoos ja kes on hirmul ja kes ei tea, mis nüüd teha, kuidas edasi minna, et siis ma olen lihtsalt jaganud enda lugu ja kuulanud ära inimesed, kes on minu poole siis pöördunud. Et ma küll ei ole kogemusnõustaja, aga me oleme lihtsalt jaganud omavahel siis neid kogemusi. Ja siis sport ja liikumine, et ma ise olen tegelikult füsioterapeut ja ütleme niimoodi, et ükskõik mis terviseprobleem on, siis liikuda saab alati, tuleb lihtsalt leida see nii-öelda õige liikumisviis või meeldiv liikumisviis ja lihtsalt osata seda doseerida ja kui ei oska, siis tuleb leida neid inimesed, kes nõustaks ja aitaks. Suurepärased soovitused. Kas sa sooviksid veel siia midagi lisada? Ma sellele jutule jätkuks tahaks mainida, et artriidipäeval mitte ainult me ei teadvusta ühiskonnale, et on artriit olemas ja see on haigus, vaid ka artriidihaigete hulgas tahaks anda teada, et on olemas organisatsioonid, kes tegelevad nende haigete ühiste muredega ja teevad koolitusi ja loenguid, kuidas selle haigusega toime tulla ja need ka haigete ühendused on niivõrd võimas ühiskondlik jõud, et nad aitavad tuua ravimeid turule või mitte turule, vaid riigi poolt rahastusele ja tänu sellele organisatsioonile, kelle nimi on Reumaliit, on meil ka bioloogiline ravi saadaval, mis siin nende inimestega on nagu imet teinud. Nii et keegi ei tohiks oma murega üksi jääda tegelikult, et nagu ma võtan teie jutust kaasa, et ikkagi oluline on otsida abi, otsida teiste kogemusi, õppida sellest. Mida me veel lõpetuseks saaksime öelda, et võib-olla igaühelt paar sõna? Isegi kui sul nagu on mingisugune selline tugevam terviseprobleem on ju, et isegi sellega on nagu võimalik elada, et sa nagu kahjuks või õnneks harjud sellega ära. Minu puhul vahepeal isegi unustad ära on ju, et aga tegelikult on nagu väga ilusti võimalik edasi elada. Et sa küll võib-olla teed oma elus mõned nagu muudatused, aga sa leiad kindlasti mingisuguse nagu viisi, kuidas siis jätkata head elu. Mina ütleks ka, et mul on olnud see haigus vist 0-100. Et mul on olnud selliseid ägenemisi, kus ma ei saa enesehügieeniga hakkama. Nii, ma ei saa hommikul voodist välja, ma ei saa isegi kõige kergemat suletekki enda pealt ära, sest lihtsalt pisarata nii valus on. Ja nüüd siis, kus mul on
ma olen jõudnud selle 10 aasta jooksul siis sinna, kus ma teen ära täispika Ironmani ja mul järgmine päev ei ole mitte midagi, ma saan joosta ringi. Et see kõik on võimalik. Et tegelikult ma usun selles, et meie meditsiin on jõudnud tegelikult nii kaugele, et tasub usaldada arste, tasub usaldada iseennast, uuri, vaata neid nii-öelda siis usaldusväärseid allikaid, et ja leia neid inimesed enda ümber, kes on pigem motiveerivad, toetavad ja see kõik on võimalik tervelt normaalselt elada. See on uskumatu, sa oledki teinud läbi selle täispika. Mitu korda, jah. Üks kord on poolik ja 2 korda on täispikk ja lähen Havaile, jah. See on tõesti äärmiselt tore kuulda, et tegelikult siin on tervetel inimestel ka väga-väga palju õppida sellest, et milline psühholoogiline tugevus peab olema, et niimoodi teha kõige kiuste sellist trenni. Olen kasutanud ka psühholoogilist abi, et on olnud väga raskeid hetki. Mina tahaks lõputuseks öelda, et kui on olemas sellised patsiendid, kellega sa saad jagada ravi, otsuseid, muresid ja kes tulevad kaasa teaduse ja tehnoloogia arenguga, on nõus sellega ja ravi tulemus on selline, et nende elu on imetlusväärne, siis tasub olla arst. Suur aitäh teile tulemast ja jagamast oma lugu.